Tassa aasarpoq maanna. Juunip 26-ani 2001 Akunnaamiippugut ammassisimasut ilaat oqaloqatiginiarlugu. Maanimioq Anda Olsen aperaarput qanga ukioq manna ammassisimanersut. Juuni qasserpiaani qassingajuuna ammassinerpugut. Iluisinukanngittiarluta qanornikuugatta silaanut ajortilillarmat immiunnikuullugit puunut. Kananiipput queqaanut panerserlugit aninikuugakkit immaqa takanna panerluareeraluarpoq. Nalinginnaava ukiut taamaalinerani tassa juuni aallarterisoq ammassisimavusi? Suu. Ilaannikkut siusinnerusaraluarpoq. Maani qanittuut takkuttoqarami niva eqqaani annerusumik qaloriartaratta. Kingullermik uani qaloratta qeqquartuuni kanani. Akunnaaq qanittuani. Takanani ammassassuit. Punngareersimasut taava ila avalanniakkujulereersut. Aasiammiullu arlalipporujoq takanani qalooqatigigatsigit. Immaqa sikuusorli nalunanngitsunik punngasimagamik. Qangarsuaaniilli kalaallit ammassisarneq ileqqoraat pingaartumillu qimmeqarfimmiut. Taamanikkut ammassat sumut punnersut immaqa ammassiffissap sumiinnissaanut aalajangiisuunerusarpoq. Ullutsinnili amerlasuut ammassat puffiini qalooriarlugit manilerivissatut piukkussaminnut angallatinik assartortarpaat. Ammassat panertut ukiukkut iluaqutigilluarneqartarput, inuussutissalissuummatalumi inuit qimmillu nerisarilluartarpaat. Angallatit qanga sukkaatsunnguugallarmata ikittunnguillu kisimik pujortuleeraqarallarmata inoqutigiiaat arlaliullutik ammasserrattartorsuupput sivisuumik asiarsimaarlutik. Meeqqaniit utoqqarnut ilaasarput, tamarmillu ikiuullutik iluaqutaasarput. Allaallumi qimmit ilaasa aamma nassartarpaat paarilluarumallugit. Tassami utikaajaarluni immikkiartorlugillu nerisikkiartoqattaarneqarsinnaanngimmata, maannakkutut angallatit sukkatiginngimmata. Aammami eqqissilluni asimiinneq sumut akornutaassagami, nipaattumi silaannarissumillu. Ammassisarneq qaatuussaraajuk? Ila qaatuunnikorujorujuuvoq. Siullermik umiamik meeraasumut aallaaqqataasarnikuuvugut aamma qanittumut avunnaasartumik taasagaat ilaallu. Meeraallutali taanna ilittoqqunnikuugatsigu. Ingerlattuarsimaviuk inersimasunngornerpit kingorna? Juu, tassa pisinnaalerattali pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuarput taama ammassineq. Qimmeqarfinni ammassisarneq qanoq isumaqarpa? Pingaarutilerujuuvoq tassa pinngitsoorneqarsinnaannginnami qimmeqarfimmi ammassineq. Qimmit nerisassannut aammalu inunnut tassa nerisarpugummi. Tassa aasaanerani ulapputinut ilaasarput. Suu, tassa aasaanerani pinngitsoorngassaanngitsumik ulapputinut ilaasarput. Ammassineq pinngitsoorneqarsinnaannginnami qimmeqartuulluni. Massakkummiuna sulerisutit? Ukua aalisakkanut qassutit ujartorsupajukkikka misilissutigissamaarlugit. Uukkanut saarullinnaat atorsinnaapput. Tassa aasaanerani ulapputtarpugut. Aasariartartut uukkanut pisaratta qanittutsinnut ilaannikkullu ungasinnerusunik. Anda Olsen aalisartuullunilu piniartuugami qimmeqarpoq. Tamakkulu aasagaluarpalluunniit aamma paarilluagassaapput. Nukippassuarnillumi tigusisarlutik. Ukiukkummi sikugaangat iluaqutaalluartaramik. Nammineq qimmimi saniatigut Ernermi Jensip qimmii aasaq manna aamma nakkutigai. Nutaqqallumi aamma kajaanneq ajortuupput. Qimmisi aasaanerani sumiitittarpisi? Siullermik qeqertamut ilisarnikuugaluarpugut maanga qanittutsinnut, massakkut maani eqqatsinni pituttaapput. Uanimut takugassaq. Aamma Jensip qimmii ilanngullugit tassa massakkut paarisarigakkit ataatsimut katilluta qimmerparujuugami. Tassa ammassingaatsiarsimagussi, ammasseqqinniartusi una aamma? Puut tallimaannaammat ilaqqilerigaluarpugut, taama ikittigisumik ammassineq ajoratta. Ilaqqissivagummi. Kikkuullusi suliaraasigit? Tassa nuliaralu Liikki ilaanni suliarisarpagut tassa. Massakkut aamma piukkooraluarpugut. Uku piareeriarsinnarlugit sinnilerpata. Taakku ingerlaniarluta. Meeqqasimi ernuttasilu peqataasarpaat? Suu, tassa kajappunga asit. Ernuttagut aamma taakku kajassanngimmat. Tupertarpisi? Suu, massakkut tupeqarpugut pikaanni tuluartallit kangalernani. Siullermik karratungaani tupeqqaraluaratta qaanngorsuarmik. Tapinnga kangiatungaa qaanngukkinneroriarmat nuunnikuugatta. Asiarsimaartarpisi tupissinnii? Tassa suu, taarsisalernissaa tikillugu tupersimaartarpugut imaoqqaarneraniilli. Tassa piniarneq aalisarnerlu inuussutissarsiutigaagit? Suu, tassa. Taanna atorfigaara taamatut oqaannarmat ajunngimmat. Qanoq igaajuk? Inuttoqunikuuvoq taamatut pinialunneq. Tassa pinngitsoorsinnaanngitsutut misigisimavara. Utoqqannguleraluarlugu massakkut. Qassinik ukioqarpit? Juunip sisamaani 64-ilivugut. Anda Olsenikkut qaloriaqqinnginnerminni ammassiatik siulliit quip qaaniittut poortorlugit toqqoqqaartussaavaat. Makkulumi ammassat angisuut qillariit. Siullermik ukiukkut avartaallaat tassa makku ammassat tamanut neqasassiaralunngi iluartartorujunikuugami. Ilaanni puuartariit nassartaat tappuunga. Ilumut inissinni ingerlaartaallaat. Kingusinnerusuppaat taava tamakku kinngit. Nioqquttitaalernikuugami maani. Immi neqisassai. Taava orsulerlugit. Qimmini iluartorujuugami. Kannarillutik oqittuminiaraasara. Massakkut ukiukkut aavassaarnikuugatta. Qimussimik. Oqittuminiarnikuugamitsiaq. Sooruna aavassaartusi ukiukkut? Tassa peqqussutaalernikuugama aamma ukiukkut tamaani avannaani. Kingullermi 92 siugunarpoq. Taamaappiammi ilaa. Aamma suna kataarnikuugatta. Tunngulermat. Naaka taamaaqqajammat. Ujariatsinarpa aavassaarluni ukiukkut? Siullermik taamaakkaluarpoq massakkut kisianni. Qeersitsiveqaleriarata naamik. Atu maqaasinanngilaq. Siullermik qeersitsiveqanngikkallarat. Ilumut ukiuinnakkut. Atta ima piniartaramik. Massakkulli. Aqagu nassuttuummat. Ingerlasaratta. Suli massakkumaallaat. Imaat, tuttuminiuteqarpugut. Qeersitsivissuit iluaqutsigit. Sooruna plastikkinut poortoritit? Massakkut puut tamakku simissiaq ajornarsiusannikuunermut. Qaqutiguulernikuugami. Kisianni putoorlugit. Ajorniaq ajoqqut tamaani silaanninnitsiterlugit. Taamaakkallarsi. Kusagaanngit? Suu, tassa panerneq kusanartorujuupput tupaartuinnaavimmi panersimagami. Tassa maqasiussanngillat. Qimmillu inuillu pissaat. Suu, tassa. Orsalerujorujussuuvoq uummartartorujuugami. Suu, tassa. Naqiliinnassuaq putoorlugit. Nutaat atullinnguupput. Taava qaloriarniallagut. Taanna inuukkuarnerat takuatik. Takussuugut. Maannakkut Akunnaap kitaaniippugut Kaakamik taasartagaanni. Nuna Tipingi ammassassunnialaaq imarpalaaq angallatsit tamaani aallarunik tikikkunik. Aasiammiut Akunnaarmiullu ammassisut najorpagut. Taamaassagaluarpoq qaluginnarissat. Nuannivipput. Sooruna jukuartilerlugu. Tassa puttaarami. Jukuartilerlugu tassa. Ammassat puttarput. Avasiaraluaramilluunniit. Qanga taamaattalerpoq? Qanga siornali. Ueqqunikuugatsigit taamaalillugu. Qangattut isertortut. Kuna qanoq sequt? Sumukaatissuusigit? Ja, Akunnaajorqaamaniartussaq. Aatsaat ukioq manna? Ha? Aatsaat ukioq manna? Naa, pingajussaanik ammasseq. Joo. Qimminut inunnullu. Naa, inuit pisiariortortarmatsigit. Ueqalanga panerterisut. Pooq qasseraartarissagavigit? Naamik, tamaasa tunisarakkit paneraagassi, puut pingasut tappika panerik. Aamma qalleqqittoq. Qassiullusi ammassivisi? Uanga kisimittuuvunga. Suu. Suu, unaana kiffaqiginga massakkut. Suu, 67 massakkut ukioqarpoq kisianni ajunngilagassi. Tassa ammassinermut sungiussisimalluarputit. Tassami qangarsuaq meeraaninni qulinik ukioqarluni tamakku tulerakkit. Massakkut sulinnuu nuannarakka assorsuaq piliaralugu. Sooruna allamukaallugit manisarisi? Tassami aamma teriannissat timmiarussat ilanngartuusara. Tamakkoqannginnersiorlugit qeqertaat. Suu, Suomi ilaannikkut nujuarsaasorlunga manissarput. Tulukkat naajat teriannissat pisarmat. Regine, ammassineq aamma illit sungiusimaviuk? Ila, ilaana. Meeraanitsinni tassa taamaattuartuuvunga assut tamaasa. Ipuinnarmilli ammassiartarallarmata akuulerpugut tassa ullumikkut pinngitsoorsinnaanngilaq. Sumut maniartussuisigit uku? Immaqa ikunga qeqertamut niorariartorniarpoq. Suu. Qanittuumut. Qanoq sivisutigissagaa panernissaannut? Tassa silarlinngikkaangat immaqa sapaatip akunnera piareertarput. Kisianni sialleraangami aamma sila kisimik apeqqutaasarpoq. Siaartiteraangassigit aamma assagaqqittarpisigit? Naamik. Siaarteriarsinnarlugu eriviinnarlugu imaattortarpoq. Massakkut oqarsuinnarmik manilerisarput. Sooruna? Tassa qasunannginnerugami paarnaqatimik siullermik imaattoq taama pisarpagut. Maniinnarlugu paneraangata piiarlugu kisianni tassa assakaateriartortarpagut qerattaraangata. Massakkut sungiullugu qaarsuinnarmik. Qasunannginneroqigami. Imaattumik nunaminngaanniit majussuusaarluni tappavunga paarnaqatinik sissami qasunartaraa. Tassa siallugillu, uullugillu, panertillugillu. Ila, suu, ukiumut aamma peqqumaatigisarpagut qerititsivimmut ikillugu. Sutuutigalugit aamma siallugit mamartorujussuusarput. Qanoq sivisutigisumik pigisarpisigit panertitasi? Uagut annerusumik imannak nerineq ajorpagut massakkut. Piumallaaratta ukiukkut nerisarpagut qimmit amerlanerit pisarpaat. Ukuilakka qimmersuarnik. Ammasseqataajuarputit. Ila, ila. Tassa. Nuannarinermut aamma. Pinngortitaq aasami naasara kisimi takoqquvoq. Misigisaq pinngortitaq eqqissinaaq soorlumi tigoqqusoq.